Tutas hamuni manas punchawchu. Tutas hamuni manas punchawchu. Punchalla hamuptiy runa rimanman. Punchalla hamuptiy runa parlanman. Solteras hamuni manas casaduchu. Sapaysi hamunman manas casado. Españolmi kaypiqa qala-qalayta dominarqa, llapa abueloykuta, taytaykuta, mamaykuta qala-qalayta explotarqa. Manam kaypi karqachu ni hukpas runa simi rimaq, manam karqachu kaypi huk castellano rimaykuq, papel qillqaykuqllapas karqachu. Único karqa chay patronllam, chay patronllatam servirqaniku, mitarqaniku, pungurqaniku. Tarpuni qasa qasanampa, q'iwayta sarkani utuskurullapa. Kay comunidad Pichuphapi kachkan ubicasqa distritokunapi Yaullipi, provinciapi de Huancavelicapi Paucará. Pertenecenmi a la provincia de Acobamba. Kay llaqtakunam pertenecekunku watakuna paykuna hacendadukuna. Paykuna quedakunku pasadupi, abusakunku paykunamanta, trabajasqanku durante la reforma agrariapi en la década de los 60pi. Kay chupqakuna luchakunku huknankupaq seriamente atropellakunapaq. Kaynam nin Federico Guamaní, paymi yaykun ejercituman kay watapi 1945pi. Batallanman infanteriapi, numeropi 43pi. Chaymanta kutinanpaq llaqtanta kananpaq chay parte historiapi. Únicoqa qawaranikuqa mana, pero chaypas may runakunalla qawaq. Kay chupqa hacendado dueñonta chay milindris chayllata riqsiqku. Chaylla karqa chaykuna, chaykunaqa karqa, pero mana kay chupqa ukumantachu chay amigukunaqa karqa todo huk nacionmanta llaqtaqkuna, llapa españolkuna. Chayna watayuq kachkani, promocionniykuna manam kanñachu ni hukllayllapas, manam ni huk kanñachu. Qalay qalaymi wañurun, wañurunmi Pascual Avilán, wañurunmi Leoncio Crispin, wañurunmi Amalio Palomino, wañurunmi Felipe Lanasca. Kanan unos cuantos llanam kawsachkaniku. Mi nombre es Pablo Soto Ortiz. Ñuqam kani kay Chupqa llaqtamanta como presidente directiva. Chupqa llaqta imaynam tarikun, Chupqa llaqtam tarikun 16 a 13 centros poblados. Tayta autoridadkuna, pamuchik viva. Asamblea qallaykunanchikpaq. Tayta autoridadkuna apuramuychik, punchayñam karu tardearsunmi asamblea qallaykunapaq. Ñuqaykupam como costumbre kay Chuynapampa como centro huñukunayku y chaypim asambleakunata rimariniku hinaspa llaqtaykupi imam problemanmanta parlaniku chay comunidadpi autoridad runakunawan. Y chaymi imaynam kara pasaq punchawpi kay Chupqa llaqta. Chupqa llaqtam kara pasaq punchawpi mana riqsiyta atirirachu derechunkuta deberninkuta. Y chayman hinam kay watakunaqa chayamun allin kamachikuykuna leykuna lluqsimusqanman hina unijiykuna yaykumun kay Chupqa llaqtaman. Y hinaptinmi kunanqa lluqsirin más o menos chay capacitación nisqan ukupi warmi qhari yacharin liderkuna lluqsirin. Bueno, pispiwan, bueno, unijay kari nisqan hamurin y paywanmi umachakuykuspanku capacitacionmanta qallarinku. Chupqa es una zona ganadería y posiblemente zona agricultura y posiblemente también tenemos nuestras minas y tenemos también como repitiendo papá imakunam kay pachallaykum yumpay kay Chupqa llaqtapi autoridadkunapas kay Chupqa llaqtapi kay artesanumanta rimarinchu, pero kunanqa tenemos papá kaynay ñuqaykup kay pachakuna ñawpaqman apanaykupaq y chayman hinam ñuqayku. Kanan watapas chaynallataqmi Chay autoridadniykuta akllaykuniku iskay watam periodonku paykunapaq. Y cada iskay watapim paykunata cambianku presidente comunal kay comunidad campesina Chupjapi. Y chaymi chay de cuerpo directivo conforman isqun miembrowan. Bueno, presidente, vicepresidente kan, secretario, tesorero, chaynallataq fiscal, tawa vocalpas. Y chayna formawanmi huk autoridadta eligiykuniku kay comunidad campesina Chupjapi. 11 de noviembre. Y chaypaq qipantañataqmi qallaykurqanikutaq huk reglamento interno de la comunidad campesina Chupja. Chay reglamentoñataqmi kay como base principal, como instrumento ñuqaykupaq kay comunidad campesinapaq. Chaywan ñuqayku allinta puririnaykupaq como una ley de la comunidad campesina. Qhawarichkani chay agenda comunalman qhawaykusqayman hina mayqantataq prioritaswan. Y chaymi kay Chupja llaqtapi prácticamente kanmi qhawarisqaykuman hina muchas recursoyku, pero manam atiranikuchu kaykunamanta rimariyta. Y chaynallataqmi alcaldekunawanpas mana hukllawakuyta atiranikuchu. Y chaymi kunanqa Wiraqucha alcalde kamachikuqkunawanpas parlariña kachkan acuerdo agenda comunalman hina, acuerdo plan estratégicoman hina. Y hinaptinmi kunan rimarichkanikuña ñuqayku. Imataq primeramente kanqa? Educación, salud y agricultura kachun. Kay agenda comunalqa imapaqtaq? Yo creo que kay agenda comunaltan kay Chupja ukupi ñuqayku ruwaykurqaniku. Kay agenda comunalpiq kachkan problemakuna, ejekunam kachkan. Y chayman hina kay agenda comunaltaqa imawanmi ruwaykurqaniku? Kay agenda comunal ruwaykunaykupaqqa ñuqaykuqa diagnosticaykurqanikum primeramente. Ahora, imapaqtaq kay agenda comunalqa? Kay agenda comunalqa huk instrumento de gestionmi pipa, alcaldenchikkunapa, llapallan autoridadninchikkunapa, paykunam chaywan. Yo creo que rinqaku kay autoridadninchik localkunaman. Llámese kayna presupuesto participativokunapim planteanqaku kay agenda comunalta. Chayman hinallam kay agenda comunalpi huknin ejeta ñuqa rimaykamusaq. Kay eje educación. Kay educación ñuqayku ukupi yo creo que importante kaykun, pero puntamanta rimaykuspaqa manan karqachu. Pero kunanman practicaykuchkaniku kay educacionpi primeramente capacidad humana kachun llaqtayku ukupi, hina hawanman chayman hina allin llamkay kananpaq. Entonces chaymi chay educacionpi, si mana educación allin kanqachu kay Chupja ukupi hinaptinqa manam kanqachu cambio. Entonces chaytam chay kachun mejor educación kay llaqtanchikpi nispa rimaykurqaniku. Cambiokuna taytay karunmi riki, cambiokuna achkaqmi karun kanan manana puntakunata hinanachu wawakunatapas estudiachisaqku warmichaq cocinapaqmi qhari challana nispanachu, porque igual igualna riki, igual derechuyuqna kaniku warmipas qharipas. Qharipas kanman, qharipas kanman autoridad, warmipas kaymanku igual. Manana riki qharillatanachu ima autoridadpaqpas elegiymanku, manana qharillanachu riki servikunman llaqtapa kamachikuqninpas, warmipas servikuymankuna. Quizá warmiqa más allintapas atiymanku. Imallawan mana ima vidanchik nama kanqa mana rantikuptinchik, mana imallatapas ruwakuptinchik. Mientras runa kachkaptin provechachkanam kanman. Caldo de gallinata ruwachkan taytay llumchuyniymi riki, llumchuyninwan. Llumchuyninnam kay señora. Señorita kachkan llumchuyninna. Llumchuyniypa llumchuyninna. Kaq kay huk wawachampas kachkan señoritapa. Huk wawacham kachkan. Willkana riki payqa. Willkayuqna riki llumchuyniy kachkan. Chay razonpi ruwachkanku riki kanan punchaw rantichakunankupaq, sino imata mana imatapas ruwaspa manam tayta imaymanta qullqita hapiyta atinikuchu riki. Y manaraqtaq chakrapas kanraqtaqchu, chakratapas qasaruwankuraqtaq hinaptin chayna razonpi taytay imaynata ruwaspaykupas. Imaynata ruwaspapas kawsaniku riki. Mana maytapas ancha kay turiy lluqsinchu ni trabajomanpas ni imamanpas mana ni Lima chaykunatapas rinchu hina kayllapi. Chaynalla sostenikuniku. Chuphakunam kawsachkanku kunan, huk etapata cambiokunata. Damaso Soto willawanchik procesakunata chay documentokunawan, yachasqankuta chay comunidad kunanmanta. Punta timputa imaynanpi? Punta timputa mana karachu tayta mamaykupa documento. Y ni tampoco nacimientonpas. Karaku kay purunpi hinalla, purun animalkuna hinalla mana sutiyuq. Pero mientras kay capacitacionkuna chayamun, kay capacitación descentralizada nisqan, y chaykunawan creo que ñuqayku capacitakuykuspayku llaqtata diriginiku, llaqtata rimapayaniku, tayta mamaykuta. Imapaq? Primero kachun documentonku, chaywanmi documenton kaptin ima gestiontapas ruwanku. Es cierto, de repente puntata mana documentoyku, mana parte de nacimiento kaptin, mana beneficiariochu karaniku en programa de vaso de leche, manam atiparanikuchu. Y también de repente warmikuna wachakuqkuna pensión ninchat, o sea, alimentación ninta wawapata reclamayta atirakuchu mana. Pero mientras kunan kan partidanku, hinaptinqa facil-llatanam programa vaso leche chaksinku, facil-llatanam alimentación nintapas papanmanta chaksinku. Pero mana documentoyuq kaptinqa manam atirakuchu. Hipólita y Noé, iskayninku Chukllakasamanta kanku. Paykuna kachkanku comprometisqakuna kay desarrollowan kay llaqtamanta. Noé riqsinmi imaynataq trabajanku chay llaqtakunapi, como Cusco y Puno. Y munanmi trabajayta chay huk llaqtakunawan chayna kasqa igualta kay llaqtankunawan. Chaymi ñuqa kay familiaykunapaq qhawaspay intercambio de experiencia ruwaspay ñuqa qallaykuchkani tarpuyta kay riego de aspersión nisqanta. Hinaspaymi kanan pasaykusaq qhawachinaypaq kay riego de aspersionta. Kaymi kay riego de aspersión nisqan, kaypim tarpuchkani cebolla china, kachkan wakpi acelga, wakpi kachkan cebolla grande, wakpi kachkan zanahoria, cebolla china, segunda etapa, wakpi kachkan lechuga. Kaytam tarpuchkani, kay wawakunami mejorananpaq. Y qalay familiam tarpuchkani kayta, no solo kaq quedanqa kayllapichu qaya. Papayniymi pay, paywan kuskallam yachani. Y kay pastopas kachkan huk ladonpi. Y chaymi wakpi kachkan juega galponnin, chaypi mikunanpaq lliwta. Y kaypim kachkan wak cebolla grande, waktam trasladasaq. Kaypi allpa kachkan, waktam preparasaq, wak inclusive inu kachkan, wak chakrapim tarpukunqa kay cebolla grande. Wakpim qalay qalayta experimentasaq, chay irrigación hurqumusqaywan hatun chakrapiña. Hatun chakrapiña. Chaymi kaypi experimentachkani, es un experimento. Kay allpacha, kay riego de aspersión. Kayta qhawamurqani Cusco ladopi. Kayna suma sumata regasqaku agostontin tiempo, puquynintin tiempo, manaña llaqtamanta rantimuchkanapaq, sino que kikinchikpa mikuyninchikwanña lluqsinanchikpaq. Chaymi kaykama ñuqapa kay tema yachachikuyni, no solamente kaq kan familiallapaqchu, de repente huk law amigukunamanpas willachkasaq, y de repente kayta qhawaspaqa quchkasaqñam llaqtaman, a mi comunidad. Paykunapas qhawaspaña ñana, paykunas mejoranqaña riki. Irrigación hamuchkanña, kay andenería forestanaypaq. Imatam kaypi tarpusaq, no solamente pastollatachu. Ñana kay pasto qurqurusaq hina hawanmanmi experimentasaq agostopi, kayman mana helada chayamunchu, mira si es que yaw. Kaymi yakuta qurquramusaq, kaypi reservorio más o menos kaypi kanqa, chaymantam kayta rigasaq ukuta. No solo kayllatachu, kaypi experimentarusaq, eso va a ser kay imapas hina kay analizanaypaq hina llapa ima pastokunatapas, pastollatachu mana, toda clase de planta. Ñuqapa sutiymi Hipólita Sotacuro de Quispe. Y chaymi ñuqa yachani Centro Poblado Chuqllaqasapi. Y ñuqa yachachkananqa kachkani, trabajachkani distrito Yaulipi, municipalidad kay oficina de Munapi. Y ñuqapas kay como candidata lluqsiyta munarqani kay Chupqa llaqtaykumanta. Mana nunca warmi rinchu huk kay llaqtaykumanta representanchu ni distritalpi ni provincialpi huk warmi o regidora o autoridad. Y chay casopim ñuqayku karqaniku mana warmikuna valorasqa. Y chay hawam ñuqa munarqani provincial Huancavelicaman como regidora chayaykuspay kay llapa warmikunapa desarrollon maskayta munarqani. Chaywanmi ñuqa candidata karqani, pero manayá Diospas conveninchu kay periodopi ñuqa chay pensasqay huk kay autoridad kayman chayaymi. Pero kanqa huk oportunidad, pero kay campopi kaq warmikunam kaniku mana valorasqa, mana llaqtapi kaq señorakuna, profesorakuna, profesionalkuna, autoridad chayarun hinaspanmi mana campo warmikunata qhawariwankuchu. Manataqmi ñuqayku allin atendisqachu karqaniku oficinakunaman chayaspaykupas. Y chay razonmi ñuqapa decisionniy karqa campomanta distritomanpas chayasqa o provincialman chayaspapas kay llaqtaykupa desarrollon maskaqmi ñuqa chayayta munarqani, pero mana chayman chayarqunichu. Pero ñuqapas chaywan mana ñuqapas ancha llakisqachu kani, pero aswanmi sigisaq chayman, chayasaqmi chayman imaynanpapas. Kay a nivel Huancavelica, kay llaqta, kay Chupqa llaqtaypipas kanmi chay terquedad, machismo chay runakuna, pero ama kunan manam chay runakunata ñuqayku munanikunachu, sino toda la vida chay runakuna kan machismo, chay machismo kaptinmi mana desarrollo comunidadpi kanchu kay llaqtapi a nivel Huancavelicapi. Cuando huk runa piensan, warmipas organizakuyta piensan, hinatin pay siempre machitian, pero chayta manana ñuqaykuqa munaymankunachu, sino kachun ya kachun igualdad o democracia, kachun chay kachun chay machismo ya wañuchun a nivel región Huancavelicapi ama kachunchu, sino kachun igualdad. Bueno, puntata manam kay equidad género nisqanta riqsiranikuchu. Manam puntataqa chay karachu chay ruway. Puntataqa machismom kara. Qharikunapa mandayllanpim warmikunapas puriq, manam paykuna participaqchu ni asambleaman, ni imapas reunionkunaman, ni imapas hukniraqmanqa. Kay tiempokunamanqa kay yachachikuykuna hamun, ONGkuna hamun, kanña capacitacionkuna, en fin, entonces chaymanqa participaspayku wakinqa riki warmikunaman señoraykuman willanikuña kaynanpam nispa. Entonces chaywanmi hay veces warmikunapas chay capacitacionkunawan hayparunkuña imam derechunkuta, imam derechunku, imam ruwananku. Entonces kunankunamanqa kachkanraqmi, pero unos cuantos machismo nisqa. Y chaymi kunan kay tiempokunaman ñuqapas purini capacitacionman comunidadniypa autoridad churaykuwan, y chaywanqa más mejorta puriniku hinaspa yachaniku imam derechunchik, imam ruwananchik kasqanta. Creo que hayna semanalla tupaykuraniku justamente kari institucionwan, justamente chaypi chaskiykurqaku casi 150 líderes formakuykurqaku. Creo que wak llaqtapi kunan qawarimuni, en verdad muchos warmi qhari llaqtanta qawarichkanku sumaqllataña. Ñuqayku como autoridad paykunawan kuska trabajaspayku kunan incluso presupuesto participativopipas sumaq planteamiento kaykuchun, hatun proyectokuna solucionastin hatun problemakunata. Ama de repente llumpaytan fraccionakuchkanchik kay llaqtanchik muchas veces kay a veces kay ñuqanchik puntanchikmanta de repente qhari tukuykuna kaq, pero ama chaykuna kachunchu, sino astawanqa lliwninchik huñunakuykuspanchik imalla chayamuptinpas lliw astawan churinchikkunata qawarispa paykunapaq bienestarninta markasunchik. Entonces ñuqayku como autoridad con mucho gusto paykunata qawarinikuña. Sí, seguramente que watan pasasqanman hinam ñuqaykupas incluisaqkuña de repente para capacitadores, para profesores, ima kaqpaqpas de repente wak llaqtamanta riki kay formakuykusqankuman hina kay llaqtanchikta sirviykunanpaq a nivel distrital, incluso a nivel Huancavelica, riki kay runa simintawan chayaykunanchikpaq maypi kaspapas. Warmikunata siempre ñuqa recomendacionta quni, kaynaya kaychik. Pero mana ñuqa ninichu, amana qusaykichikta kasuychu nispachu. Ñuqa nini bien clarota, negociacionta ruwaychik qusaykichikwan. Mayus wawaykichikwan, menos wawaykichikwan. Entonces chay negociacionpi alternativakuna lluqsimuchun wawakunamantapas. Wawakunapas kachunya upinaq. Y mayur wawaykichikunapas kachunya upinaq. Entonces chaykunawan allin manqa lluqsisunchik. Sino papá maymi kasqanpi, mamá maymi kasqanpi, wawakunapas maymi kasqanpi, manam allinchu chay kanman nispa siempre chay recomendacionta quni. Achkasuraqmi kachkanchik ruwananchikpaq. Ñuqanchikpa comprometesqañam kachkanchik kay Chupqa llaqtawan. Chay kananpaq huk llaqta democrático y allin chayananchikpaq y kawsananchikpaq llapanchikpaq, qarikuna y warmikunawan. Tutas hamuni manas punchawchu, tutas hamuni manas punchawchu. Punchalla hamuptiy runa rimanman, punchalla hamuptiy runa parlanman. Solteras hamuni manas casaduchu, sapaysi hamunman manas casaduchu. Casado hamuptiy runa rimanman, iskaylla hamuptiy runa parlanman, runa rimanman. Ñuqallaysi kani campesina warmi, ñuqallaysi kani pobre campesino. Chakraytas tarpuni qasa qasananpaq, uywaytas harkani utuskurullapan. Gracias.